Es de nuestro agrado informarle que la municipalidad está realizando como parte de sus proyectos de desarrollo un mejoramiento en la infraestructura vial en su vecindario para colocar una carpeta asfáltica. Asociada a esta intervención se debe tener en cuenta lo siguiente. 1. Recolectar agua por algún daño en la tubería potable. 2. Al inicio de las obras no se podrá ingresar el vehículo a las cocheras temporalmente. 3. Las aguas grises o negras no deben desfogar a las cunetas. 4. Retirar toda la infraestructura temporal que se encuentre al frente de su casa, por ejemplo, las alcantarillas. 5. Las alcantarillas de un diámetro menor a 18 pulgadas se deben cambiar. 6. Ser vigilantes del tránsito de los niños, adultos mayores y las personas en general. La Unidad Técnica de Gestión Vial Municipal atenderá toda consulta que tenga con mucho gusto.